Khat khawng vik leng a nuam ding dan hi. Tuni pen tha ngah ngia ding ei. Khangnote zong lasiam honpi khat hong kilang in ah, nidangte a seh bang nuam tuam in ci ei sum. Amen. Maikalte lasiam a thak honpi khat a zak kipan dih ta hi maw taw. Pasian in ah ZCC khangnote a thakin ah thupha hong pia ta hen. Khai le tuni takin ah sermon ding cihte, a thulu ngaihsun in ah bang gen leng hoih ding hiam cih. God's got a plan ci. Pasian in ah geelna khat hong neihsak hi. Even when you don't, i geel loh laitakin, i geel loh laitak nangawn in ah Pasian in ah geelna hong neihsak hi ci. A thakin ah tua tawh thala dingin ah kizawn hang. Khangno khempeuh a dingin ah Pasian in ah tuni takin ah sermon na a hoih Pasian in ah hong hopih ngiat ta hen. Geelna i cih tak ciangin ah Pasian in ah hong geelkholhsaksa ahihna Lai Siangtho mun thum khawng siksan in ah tua teng gen nuam hi hang. In ah a masa in ah Lai Siangtho sim le hang, Jeremiah lian 29 a neu 11na ah, For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you a future and a hope. Ci-in ah i theihsa mah bangin ah, nang a dingin ah geelna hoihte kong neihsak hi. Na siat nading hi lo, na hoih nading, na mailamah na hoih nading geelna hoihte ka hong neihsak hi ci. In tua tawh kisai in ah geelna i a thupina in, a diakin ah US a om hi takteh i zak mun pen bang om hiam cih leh, US te i gen den one year plan, kum khat geelna. In journal i ci ahi zong tua danin ah a geel sinsen om, kum 5 plan cih tua a geel zong om. Ni 5 plan maw taw, plan a nei lo zong honpi khat mah om ahi ve. In khangno cih ciangin ah mihingte tua dan gentehna bangin ah gen le hang, nungkal in ah MCC a pai ngeingai maw khangnote. In pawlkhat pen a geel sinsen, a khatna ngah ding. Pawlkhat ten ah a nihna thumna ciang bek ahi zong ci training taka a na geel sinsen om ding. Ahi zong pawlkhat in ah a lawmten zawn ahi ciangah a pai ziau a na om ding ahi ve. In a geel zia uh a kilamdanna. In kum 5 planning om mah bangin ah ni 5 zong a planning zong om thei, ni khat zong om thei, a geel vet lo zong om thei. Ahi thei dandan in ah pai. Ahi zongin ah tuate sungah Pasian in ah geelna kician mahmah khangnote a diakin ah hong neihsak hi, mihingte a dingin ah hong neihsak hi ci a masa in ah tua gen nuam hi hang. Hi in ah mihing i takteh accident ah a piang hi lohna a thakin ah, you are not accident, I am not accident. Pasian in ah ahi ziau dingah accident ah hih sung munah a om phengphang dingah hong bawl ahi lohna, leitungah a om miamua ziau, zingsang tho, nitak lum, nasem kuan, sangkah, tua khit tak ciang man ziau in ah bang mel om lo ci lo in ah Pasian in ah mimal kim a dingin ah geelna khat hong neihsak a, a mawk pian hi lo hi hang cih tua a masa in ah tua gen nuam hang. You are part of a divine plan. Pasian i geelna sungah a kihel kha mimal kim hi hang cih tua a masa in ah gen nuam hi hang. Point khatna, God's plan is personal. Mimal kim Pasian in ah sumpi ahi leh sumpi a ding a neng a tawng a Pasian in ah geelkholhsa in ah nei hi. Sumpi min thei hi. Sumpi in ah bang skill nei hiam, tua teng thei hi. Sumpi a mailam ding pen Pasian in ah geelsak sinsen hi cih tua pen i Lai Siangtho sungah musuk ding hi hang. Hi in bang phawk ding hiam cih leh, tangthu pen, mihing khat i tangthu pen Pasian in ah hong gelhsak a, kei i tangthu ding, nang i tangthu ding pen a gelhgelh khat Pasian na na om gige hi cih tua a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua teng i phawk loh tak ciangin ah mi ki-eng thei zel ahi ve. Hi in Pasian in ah kei a dingin ah geelna hong neihsak hi, kei pen hih sungah a om mawkmawk a dingin ah hong koih hi cih i lungkiat takteh, en tua Pasian i hong geelsakna i phawk lohna hangin ah bang thu hong piang thei hiam cih leh, mi langbawl nopna, mi hatzatna, ci ahi zong lungkiatna, thanemna cih tua teng pen hong piang thei hi cih. A masa in ah bang gen nuam hiam cih leh, you are not a copy and paste. Mun khat pan ah Pasian in ah hong copy in ah hong paste ziau hi lo hi ve. Hi in mi khatpeuh a gual tungtuang le Isak le idol dan a i neih khat om takteh en tua pen ki-copy pahpah nuam ahi ve. Ahi na, a diakin ah khangthakte bangin ah bang ki-copy hiam cih leh, Korean te maw, K-pop khawng en zel i ciang a, a minthangte bang gen leng, Jungkook cihte pawl maw, a utte na, Lee Min Ho ci ahi zong maw, Blackpink pan a, ahi zong a Lisa te pawl maw tawh, BTS te bang a copy om ding ahi ve. Hi in Kawlgam tunung ka ciah lai in ah bangzah takin ah hihte bang kipak ta zen ding hiam cih leh, Kawlte hi napi in ah Korea te i lamdan a kizem dan a, ka live en khate in ah mu ding na hi ve uh a. Hi in Kawlgam ciang a bel hoih mawh lo bel a kilawm ahi ve. Ahi zongin ah a Korean te tawh tehkak lianlian leuleu hang, hei, hihte na hi vet kei ve ci a, i saikak tak ciangin ah i kikhaih mahmahna. Hi in, hih in ah bang gen hiam cih leh, Pasian in ah Kawlte, Zomite pen K-pop te dan ding a maw, Jungkook te tua, Sisim te tua lo honpi khat, tuate dan dingin ah eite hong bawl hi lo hi. We are made special. Ahi na, special dingin ah puankhui tawh, puankhuite kammal tawh gen leng custom made. Ahi na, kiteh Pasian in ah, you are customized. Hong mawk bawl hi lo. Na liang koi tan pha ding, na lu koi bang pha ding, na gamtat, na kampau zia koi bang hi ding. Pasian in ah tua dan dingin ah hong bawl hi ci. Mimal kim in ah tua i phawk thak ding tua kigen nuam hang. Hi in, tua pen Korea te tawh i etna ci ni ei. Columbus te gen ding ve. Columbus te na, Columbus te kalsuan zia koi dan a om hiam cih leh, a khangnote cia khangnote a genteh ding. Hi in tu ma deuh in ah, Columbus pan a te high school i pai takteh bang a sem uh hiam cih leh galkap tum ngeingai ei ve. Ahi na, i lawmte pai ei cia ei zong pai ngeingai. Tu masiah, ahi na, tun galkap tum pen om pha nawn lo. Galkap thak om lo hi ve. Ahi na, high school mante, a paisate zong, sorry, a paisate lo, a thakte high school mansak thakte zong galkap tum pai sawm nawn lo. Tua khit teh amau nung deuh ah kua teng hong pai hiam cih leh, hih computer lamah pai taktak loin pai pian hi ve. Tua sungah lawmte pai ciah kikah ngeingai. Tun tu laitak a te bang hong pai leuleu hiam cih leh nursing lam pai leuleu ahi ve. Columbus te i pai dan maw, tu laitak nurse honpi khat a nei ding dan hi ve. A zop suak zaw uh a leh maw. A zop suak zaw uh a leh tua dan hi. Hi in ang nu le pate i deihsak bang om hiam cih leh MD maw ta ia, a siavuan sem ding. Hi mawk ei, nu le pate i deihsak, tua hi kei leh nurse sem ding tu napi uh. Tu laitak bang leh nu le pate i deihsakna nurse lamah kipai ta i cianga a lungkim, nu le pate lungkim zaw deuh ta ding hi cih kei bang ka phawkna khat om ahi ve. Hi in tuate in ah bang hanga gen hiam cih leh i copy-na, i lawmte i copy-na, ahi na, nurse, tun nurse kahte bang, nurse kah nuam taktak mah hi ding hiam? Ma hun a galkapte, galkap tum nuam taktak mah hi ding hiam? Computer kahte, computer uk takpi mah hi ding hiam? Tun nurse teng i zawh khit takte bang pai ding. He, tuate na bang pana kipai thei, bang pana piang hiam cih leh copy and paste. Mete, Hih in i lawmte a copy in ah bangci, ei nuntakna pace in ah tua dan a kalsuan nopna pan a hong pai in ah, a tawpna ciangah bang ei lunglut lohpi khat hong pai in, ei pen a tuam vilvel a Pasian in ah hong bawl ahih lam kiphawk lo thei ci. A masa in ah a tuam vilvel a Pasian in ah, God's plan is personal. Mimal kim khat ciat khat ciat a Pasian in ah hong gelsak sitset hi ci a masa in ah a tua a gen nuam hi hang. Late 139, a neu 16na, a kipiangsak nai lo keima pumpi nate na mit in a mu hi ci. Ka pumpi nate khat beek a om ma ka nizah ding a kiciangtan laitakin tuate khempeuh na laibu sungah kigelh khin hi ci. Hih in Pasian in bangzah taka hong gelkholhsak hiam cih leh i Lai Siangtho sim dan lian in ah, mihing in ah i piankhiat ma nangawn in ah i piankhiat dan ding pen, i pumpi pen Pasian in ah hong gelsak. Koi lai-ah nungta ding, koi banga om ding, koi bangin ah bangtan vei nungta ding, tua teng khempeuh Pasian in ah hong gelsak sitset hi cih tua a thak in ah gen nuam hi hang. Hong kizuisak nuam hi ngei maw tun? Khat vei. I am different. Hong ci dih vo. I am different. I am different. In a tuam ngiat a Pasian in ah hong bawl hi. Na zi tawh kibang lo, na nu tawh kibang lo, na pa tawh kibang lo, na sanggamte tawh kibang lo, a tuam vilvel a Pasian in ah hong bawl ahih manin ah tua pen nang a dingin ah a hoih hi, kei a dingin ah a hoih hi cih tua a thak in ah kiphawk thaksak nuam hang. Hih in ah a nihna ah, hih in Pasian i hong gelsakna ah haksatna pawlkhat, hard seasons, hih in ah haksat hun pawlkhat om thei hi ci. Den a i Lai Siangtho simna i et tak ciangin ah Jeremiah a lian 29, a neu 11na sungah lungngai lehang, Israel mite in ah haksatna hun a tuah theihna. Hih in Israel mite saltang in ah a om hun a a kigelh hi a, ahi zongin ah tua hun laitakin ah Pasian in ah amau a ding a gelsakna, nuntakna kalsuanna ah den a Pasian i gelna sungah bang om thei hiam cih leh pain, i deih loh haksatna pawlkhat om thei a, tuate khempeuh Pasian in ah nawkpih a, amah i a ngimna khat, purpose, tua lai munah Pasian in ah hong tun ding hi cih tua a nihna i phawk ding. Hih in tua hun i tuah hun laitakin, haksatna hun, hard season i tuah hun laitakin ah bang om thei hiam cih leh, zekaina, delay, mate, kalkhat khualzin i paina ah zekaina om thei. The delay doesn't mean denial. Hih in ah i zekai zenzen hangin ah Pasian in hih haksatna i tuahna panin ah nang hong nawlkhin hi lo, kei hong nawlkhin hi lo, ahi lam tua a thakin ah hong phawksak hi. Hih in Jeremiah i gelh ahih mah bangin ah Jeremiah i tangthu a tuamin gen vat lehang, Jeremiah in ah hih Jerusalem kisia ding, Jerusalem a sunga a teng mite pen, pawlkhat pen kipuakhia ding, pawlkhatte in ah, hih amau Babylon ten a sim tak ciangin ah a langpan uh a leh a galsim uh a leh lel dingin ah sihna thuak ding, a letmiaute in ah mat tuak dingin ah Babylon gamah salin tang ding cih Jeremiah i gen. Hih in tua a thugengen pen amah bek in Pasian thu gen, prophecy gengen in ah a dang khempeuh in ah a langpan, mate, mi khempeuh in ah langpan a thu ngai lo, tua bangin ah om. Jeremiah i genna hih in haksatna amah ngiat zong prophecy a gen hangin ah Pasian thu gen tangko in, Pasian thu na gen tak ciangin ah na gen mite in ah thu hong ngaihsak lo ding hi ci. A bil uh hong ngatsan lo ding hi. Thu hong ngai lo ding hi. Ahi zong bangci, khawl lo in ah gen veve in, mate, Jeremiah, Pasian in ah tua teng mah Jeremiah ading zong a haksapi. Thu i gen takteh hong kingai mah leh zong a nuam ahi na. Jeremiah ading nuam lo hi ve, va pai in, na thungen, na thugenna hong kingaihsak ding in ah, hong kikhel ding hi ci loin, va pai inla, va gen in, na thugen pen hong kinial ding hi, hi mawk ahih ciangin, tua prophet sep ding zong a na baih, a na hi lo na maw. Hi in, ahi zong Pasian in ah tuna teng pen hard season, tua sung teng khempeuh va nawkpih ding in ah, a tawpna matunna a na piak ding ahihna kimukhia thei. Roma lian 8 a neu 28na sim lehang, amah deihna banga a sem dingin Pasian in a hong sap amah a it eite adingin na khempeuh hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi ci. Jeremiah hun lai-a saltang dinga a kikhaikhia Jerusalem mite, Judah mite kum 70 Babylon ah saltang in ah om mah ta se leh, Pasian in tua saltannate ah amau adingin ah ngimna hoih a na neihsakna Jeremiah a lian 29 a neu 11na a tun takteh tua Pasian i ngimna le geelna a hoihte hong na kilang kik ahi ve. Hih pen Daniel in zong mate, sal suahna panin ah a suahtakna, bangci ding hiam, a phawk kikna Daniel sung ah zong kigen ci ni maw. Hi in ah i gen nop in ah, hih bangin ah haksat hun in ah bang kituak thei, detours, lam khat i paina, i mainawtna, planning tawh i paina, tua lai mun ah tang pai thei loin lam pial a i pai theihna, purpose Pasian i hong gelsakna i pai theih nading om thei, zekaina om thei, haksatna om thei, tua teng khempeuh pen khualzinna, kalsuanna i a neng khat hi cih tua i gen ding. Hih ni sungah khat bang gen nuam lai ka hiam cih leh, tua haksatna hun i tuah hun takteh i nungah a semsem mi khat om hi, Pasian om hi. God is working behind the scenes. Hi in ah Pasian in ah haksatna i tuah laitakin ah i nungah a na semsem pa hi ci. Thuthumna, God's plan leads to hope. Hope. Hi in ah Pasian i hong gelsakna in ah lametna le i mailam ding tua hong na gelsak sinsen hi ci. Hih haksatna i tun lian laitakin ah Pasian in tua laitakah a khawlcip ding, hong koihcip ding, hong paisan ding hi lo in ah, tua lai munah Pasian in ah hih bangah i awk laitak, when we don't see progress in our life, God see purpose. Hi in ah Pasian in ah ei adingin ah ngimna khat hong na muhsak gige. Khat veivei, a kei, mapai kei veng e, matun kei veng e, lawmte matan tung ta ve e, kei a bangci deuh hia le, khangthakte bangin ah ka lawmten buai ngah ziahziah ve, bang dia ken buai ngah lo, nasep hoih ngah ve, matun ziahziah ve. Tua bangin ah haksa sa ahi zong, i khawlcip laitakin ah Pasian in ah ei adingin ah purpose, geelna, ngimna khat hong na koihsak hi cih tua a thakin ah tua kiphawk thaksak nuam ing. Hi in ah Paunak lian 3 a neu 5 pan 6 ah sim leng, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi manah amah in hong lak ding hi ci. Hih lai munah Pasian i hong gelsakna mun i tun theih, i pai theih nadingin ah Pasian i muan ding. Trust in the Lord, Topa muang in. Tua hileh na pai nading lampite khempeuh amah in ah hong makaih ding, direct ding, lam hong lak ding hi ci. Tua i paina munah bang kisam hiam cih leh, i phawk ding. Geel ngeingai sam hi maw, Pasian in zong geel, en zong geel. Ahi zongin ah i geelna khempeuh tangtung thei lo, tangtung gai pahpah lo cih zong, tua pen i phawk ding leh, tuate ei i geelna nungah hong geelsak planner, a geelpi khat a om ahih lam, i Pasian in ah eite adingin ah hong geelsak ahih lam tua pen i na phawk ding. Tua hun i tuah takteh, keep showing up. Mate, keep showing up. Keep Trusting God is not done with you. Pasian nang tawh man nai lo hi. Pasian in ah ei tawh na sem nuam lai hi. Pasian in ah ei tawh mainawn nuam lai hi. Amah i geelna ah Pasian in ah hong tangtunpih nuam lai hi, hong lutpih nuam lai hi cih tua a diakin ah a khangthakte in ah i phawk thak ding hi. I geel khempeuh pen piang gai den lo hi ve. I geel khempeuh piang leh hih kisia zel ding hi ciang maw? Sem zo leng zong hih kisia zel ding ahi ciang a. Hi-in a khat gen lai leng in ah thukhum nading in ah i geel khempeuhpeuh bang a, a piang pahpah khin lo ahihna zong Pasian in ah hong phawksak zel ci ni ei. Ezekiel den a, Israel-te saltang a a pai hun laitak Ezekiel zong amah pen bangci, hoihtak a priest ding, a siampi nasem ding hoihtak kiging dikdek, mate tentan kah dikdek. Siampi nasep ding ready ta. A ready lian le bang, Israel mite pen a Babylon ten hong sim in ah, hong sim bek hi lo in, a Jerusalem a siampi sep sawmna a biakinn kisusia ta hi ciang a, a siampi sep nang om nawn lo. In ah sal va tang phei lai, siampi sem lo ding kisa bangci, a sep ding teng, a geel ding teng zo khin, a training zo khin, ahi zong Pasian in bang sal va tangsak hi a ahi ve. In sangkah kah gelgel, sangkah kah PhD bang tung, sep ding thak cia bangci a sem kha lo hi a, maw taw. In tua dan a om thei gige ahi ve. Tuate pawl i geel bang sensen in ah piang thei gai lo. Tua bel i geel a, tuate i geel bang in ah zong a piang sinsen mah zong a na om veve na zong, geelna i thupina zong a nusia i tuan lo hi hang cih tua a kiphawk thaksak nuam hang. In thukhupna ah, nuntakna ah, you may not know what is next. Bang hong pai ding, mailam a piang ding thei lo ve. Zing ciang a piang ding thei lo. Mai kum a ding a piang ding thei lo. Geel bel geel sam, ahi zongin ah Pasian in ah hong theisak hi. But God does. Pasian in ah hong theisak hi, mailam ah tu zawh kum bangzah teh, tu zawh ni bangzah teh Pasian in ah hong theisak hi ci. A nihna ah, geelna zong a geel sinsen lo honpi khat mah kiom thei ding. Geel sinsen lo. Ahi zongin ah Pasian in ah, den a i Lai Siangtho sim mah bangin ah, ei i pian ma pekin ah hong geelsak khin hi. God already planned for you even before you were born. I suah ma nangawn in ah, den a i Lai Siangtho simna bang, i pumpi a mihing a i suah khiat ma Pasian in ah na pumpi mu khin hi ci. I pumpi bang ci a pha ding, koi bang a om ding, i Lai Siangtho in ah tua dan mah bang a Pasian in ah mailam a amah i geelsakna om hi ci. Do not panic. Panic lo ding. Ei haksatna i tuah tak ciang, vai haksa i tuah tak ciang, ei pau bang ci dia, piaya khat gawp maw, buai kei. In ah bang ci a, i lungsim lungkia in ah give up thei maw. Haksat, aw, a siongpi tai ngei. Tua bangte om thei hi ci. A tawpna bang, trust the process and trust the planner. Pasian i hong kalsuanpihna tua lai munah lungmuang takin a om in ci. Pasian in ah kei koi bangin ah hong kalsuanpih nuam hiam, mimal kim den a i cih. Pasian in ah kei bang a sem ding, leitungah ka nuntak sung Pasian in ah bang tan a, bang mun a hong koih ding, tua pen muang gige in ci. Pasian in ah hong geelsakna le amah in ah nang i nuntakna, kei i nuntakna ah a plan pa, plan a pa hi gige ding. Hi in i upna ah, faith is not knowing the plan. Upna i cih tua in ah, upna i cih in ah Pasian geelna i theih loh hangin ah a geelpa, hong geelsakpa theihna hi ci ei ve. Amen. Pasian in nang a dingin bang hong gelsak, kei a dingin bang hong gelsak, a details a kuaman a neng a tawng a thei lo. Ahi zong kei a dingin ah, nang a dingin ah hong gelsak pa pen Pasian ahi lam phawk gige ni ci-in ah, tuni takin ah khangno hun ah tua teng tawh kihanthawn hi ni in ah, siapa in ah thukhupna le tawpna khangnote a ding maw? Dalsen pai thei lo i ci a, siapa in ah an nek nading zong ci ei. Tua teng ci nei maw, lungdam ei leh.